とりあえず今日もやります。こんにちはということで今日も37日目やります。よしよし、50分やろうかなと。Though there's still plenty of room for improvement, his invention is superior to conventional equipment in double respect. まだ改善の余地はたくさんあるけれども、彼の発明はあらゆる点で従来の機器よりも優れている。Though there's still plenty of room for improvement, his invention is superior to conventional equipment in double respect. The strength of the film attribute to its unique and future-oriented strategies. その社会の強さは他にない未来志向の戦略によって生み出されている。The strength of the film attribute to its unique and future-oriented strategies. Sony has integrated a wide range of functions into this cool gadget. It's catching on from coast to coast. ソニーはすごい機械は多岐にわたる機能を結合させた全米で評判となり始めている商品だ。Sony has integrated a wide range of function into this cool gadget. It's catching on from coast to coast. This tool comes in handy, so I always keep it close to hand. この動画何かと便利だからいつも手元に置いてます。This tool comes in handy, so I always keep it close to hand. In general, consumers prefer quantity to quality. It's the other way around today. 一般的に消費者は質よりも量を選びます。今は全く逆です。In general, consumers prefer to quantity to quality. It's the other way around today. Obviously, the advertising is aimed at the teenagers. 明らかにその高校50代の若者層をターゲットしている。Obviously, the advertisement is aimed at the teenager. The factory now under construction will assemble 100 BCR unit per day. Factory. 現在建設中のその工事は1日あたり1000台の微量デッキを組み立てることになる。The factory now under construction will assemble 100,000 BCR unit per day. Efficient machinery replaced the manual labor. 効率的な機器が肉体労働にとって変わった。Efficient machinery replaced the manual labor. In those days, the gigantic corporation had a virtual monopoly over international commerce. 当時、その強大な国の商業を事実上独占していた。In those days, the gigantic corporation had a virtual monopoly over international commerce. With restriction removed, thousands of new enterprises have come into being. 制限が解除され、数千の新しい企業が誕生した。With restriction removed, thousands of new enterprises have come into being. As a result of ridiculous venture, he is in danger of going to bankrupt. 馬鹿げた企業の結果、彼は破産の危機に瀕している。As a result of ridiculous venture, he is in danger of going bankrupt. Compare the previous year, business looking up in terms of sale. However, we haven't made any profit yet. 昨年と比べて売上の数だけ見れば事業は動いている。しかしながら利益はまだ全く出ていない。Compared to previous year, business looking up in terms for sale. However, we haven't made any profit yet. I'm going to be transferred to overseas branch. Oh, I'll miss you. Please drop me a line. 海外の支店に転勤することになったよ。寂しくなら手紙をでもくださいね。I'm going to be transferred to overseas branch. Oh, I'll miss you. Please drop me a line. While he was away on business, his wife gave birth to the baby boy. 彼が出張中に奥さんが男の子の赤ちゃんを出産した。While he was away on business, his wife gave birth to the baby boy. Apparently, Nick wasn't willing to take on the task because it just to his burden. どうやらニックは自分の負担が増えるから仕事を受けたがらないようだ。Apparently, Nick wasn't willing to take on the task because it just to his burden. Bob had intended to take her out tonight. Bob had intended to take her out tonight, but he had to work overtime. ボブは今夜彼女とデートするつもりだった残業になってしまった。Bob had intended to take her out tonight, but he had to work overtime. Please estimate the losses by Friday at the latest. I managed somehow. 遅くとも金曜日までには損失の見積もりをください。なんとかやってみました。Please estimate the losses by Friday at the latest. I managed somehow. Nick, I'm counting on you. Okay, I see to it. Thank you.
appreciate, don't mention it. 頼りにしてるニック、大丈夫、きちんとやっておきます。ありがとう。感謝するはいいんですよ。Nick, I'm counting on you. Okay, I said it. Thanks. Don't mention it. He pretend to be enthusiastic when he's supposed to slam. これは上司がそばにいるとき熱心なふりをする。He pretend to be enthusiastic if he's supposed to slam. He got promoted at the expense of his colleagues. He should be ashamed of himself. これは同僚を踏み台にして出世した恥を知るべきだ。He got promoted at the expense of his colleague. He should be ashamed for himself. As a recession setting, temporary employee were laid off one after another. 景気後退が始まると短期契約たちが次々に解雇を言うとされた。As a result of setting, temporary employers were laid off one after another. Nowadays, many people are out of work against their will. Who is responsible for that? 最近では多くの人が職に就きたくても就けないでいる。誰の責任なんだろう。Nowadays, many people are out of work against their will. Who is responsible for that? I got pessimistic and worried about something I never have been concerned about before. 私も悲観的になってきて、以前は決して気にならなかったことも不安に感じてる。I've got pessimistic and worried about something I never have been concerned about before. Today, even white-collar workers are conform with great hardship. 今日ではサラリーマンでさえ大変な苦難に直面している。Today, even white-collar workers conform with great hardship. The authorities are striving vain to stabilize the currency. 当局は通貨を安定させようと懸命だがどうにもならない。The authorities are striving in vain to stabilize the currency. We've come to the conclusion that nothing is more urgent than reducing Japan's huge deficit. 日本の膨大な赤字を削減することが何よりも緊急を要することだという結論に我々は達した。We got to the conclusion that nothing is more urgent than reducing Japan's huge deficit. The questionnaire were distributed to London. アンケート用紙が無作為に配られた。The questionnaire were distributed to London. All you have to do is fill the blank below. Please print in black or blue ink. 下記の空欄部分に記入していくだけで結構です。黒または青のインクではっきりと書いてください。All you have to do is fill in black below. Please print in black or blue ink. In addition to 10% discount, you can pick out an option excursion for free. 10% の割引に加えて無料のオプションツアーを一つ選択できます。In addition to 10% discount, you can pick out an option excursion for free. Round trip fare to each destination are as follows. 各目的地まで往復は下記の通りです。Round trip fare to each destination as follows. Don't forget, confirm your reservation in advance. I want. 事前に予約を確認するのを忘れないでね。Don't forget, confirm your reservation in advance. I want. Be sure check in at least 45 minutes prior departure time. 遅くとも出発時刻の45分前には乗車手続きを必ず完了させてください。Be sure to check in at least 45 minutes prior departure time. Departure time. I attached my name tag to my baggage, but it soon came off. But it soon came off. 自分の荷物を名札をつけたけれどもすぐに外れてしまう。I attached my name tag to my baggage, but it soon came off. But it soon came off. But it soon came off. On average, this package weighed 2 pounds. これら梱包の重さは平均すると2ポンドです。On average, this package weighed 2 pounds. This plastic baggage bag is free of hazardous chemicals. このビニール製のゴム袋は有害な化学物質を含まれていません。This plastic garbage bag is free of hazardous chemicals. This flash is getting dim. It needs new batteries. この懐中電灯の明かりは弱くなってきた。電池を入れ替えないと。This flashlight getting dim. It needs new battery. It
It needed new batteries. It needed new batteries. Excuse me, how often do the shuttle bus run to downtown New York? Excuse me, how often do the shuttle buses run to downtown New York? すみません、ニューヨークの市街地にシャトルバスはどの間隔で走ってます？ Excuse me, how often do the shuttle buses run to downtown New York? The motel can accommodate many of them. 400 guests. The motel accommodates many of the 400 guests. This suite is 3 times larger than condominium. This suite 3 times larger than condominium. このスイートルームは私の持っているマンションの3倍の大きさ。This suite 3 times larger than condominium. Littering its facility is subject to maximum fine of $500. Littering its facility is subject to maximum $500. この、施設内のゴミの投げ捨ては最高で$500の罰金が課されることが、Littering in this facility is subject to maximum fine of $500. That restaurant is always packed. We better make a reservation beforehand. あのレストランはいつも混んでいるから事前に予約をした方がいい。That restaurant is always packed. We better make a reservation beforehand. Sorry to interrupt your meal, but I like to work with you in private. I'd like to work with you in a private. Can I back to you later? 食事の邪魔をして悪いんだけど、ちょっと内密な話がしたいな。後で決めよう、これが。Sorry to interrupt your meal, but I'd like to work with you in private. Can I back to you later? The cook was astonished his incredible appetite. Cook was astonished in his incredible appetite. 料理人は信じられないほどの食欲にとても驚いた。The cook was astonished in his incredible appetite. What's going on down there? I'm curious. I have no idea. 下で何が起こっているのすごく気になるわ。なんだろう。What's going on down there? I'm curious. I have no idea. Excited fan went hanging around their exit, hoping catch a glimpse of Michael's. こうしたファンたちがマイケルの後ろに宿る口に向かっていた。Excited fan went hanging around their exit, hoping catch a glimpse from Michael's. On entering the celebrity, they asked his autograph. 彼は有名人と出くわすなりサインをねだった。On entering the celebrity, they asked for his autograph. Whenever I go abroad, I suffer from jet lag and diarrhea. 海外に行くと必ず時差ボケと下痢に悩まされる。Whenever I go abroad, I suffer from jet lag and diarrhea. I feel so dizzy. I feel like throwing up. You look pale. なんだかめまいと吐きがするよ。顔もそれよ。I feel so dizzy. I feel like throwing up. You look pale. Take some aspirin. Will cure you of your health in no time. 鎮痛剤を飲めばすぐに頭痛は治ります。Take some aspirin. It will cure you of your headache in no time. I'm afraid coming down is something you should take a day off. なんだか体調悪いな。一日休みを取った方がいいわ。I'm afraid coming down is something you should take a day off. Some of the ingredients in beverage are harmful, especially if you're pregnant. この料に含まれる成分は有害なものである。トラック妊娠中の人にとっては Some ingredient in his beverage are harmful. Beverage in this beverage are harmful, especially if you're pregnant. Good nutrition is vital for infant growth. 十分な摂取は幼児の発達に極めて重要です。Good nutrition is vital for infant growth. Moderate exercise stimulates the circulation of the blood. 適度な運動は血行を良くする。Moderate exercise stimulates the circulation of the blood. My physician advised me to refrain from alcohol for the time being. 当分お酒が控えるようにと医者に忠告された。My physician advised me to refrain from alcohol for the time being. I don't want to get into shape and lose some weight, so I swim every morning. 本当は体調を良くしたい、減量もしたいから毎日泳ぎに行ってます。I cast a nasty cold because I stayed up late last night. 昨日夜更かしを夜更かしが立ったて。彼はひどい、風邪をひいた。昨日の夜更かしが立ったて。
夜更かしがたたって、夜更かしがたたって、昨日の夜更かしがたたって、彼はひどい、風邪をひいた。He cast a nasally cold because he stayed up late last night. He didn't want to get into the shape. よし。plenty of たくさんの plenty of たくさんの room よち improvement 改良 invention 発明品 superior 優れた conventional 従来の equipment 機器 in a respect への点に関して strength 長所 firm 会社 attribute A to B A は B に起因するattribute A to B A は B に起因するunique 唯一の oriented 思考の strategy 戦略ちょっとインチョぐらい融合する range height limit strength function 機能 cool すごいガジェット機器 catch on 流行る from coast to coast 全米で tool 道具 handy 便利な close at the hand すぐ近くに in general 一般的に consumer 消費者 prefer の方向の quantity 量 quality 質 the other way around 正反対な obviously 明らかに advertisement 広告 aim 向ける teenager 10代の若者 factory 工場 construction 設備 建設 assemble 組み立てる VCR ビデオ歴 unit per 当たり efficient 効率的な machinery 機器類 replace 取ってからマニュアル手を使う labor 労働 in those days 当時は in Georgia gigantic 巨大な conformation corporation 大企業 virtual 事実上の monopoly 独占 internal 国内の commerce 商業 with A が B なので A が B の destruction 制限 remove 取り除く enterprise 企業 come into being 誕生する result 結果 ridiculous 馬鹿げた venture 事業 be in danger 危険な状態になる bankrupt 破産した bankrupt 生産倒産した compare 比較する previous minor look up 上向く internal の点では profit 利益 transfer 移す overseas 海外の branch 点 miss 逃す drop a line 手紙を書く drop a line be away from いない be away from on business 仕事で give birth to 出産する apparently どうやらのようだ willing 自発的な take on 引き受ける task 任務 add to 増やす burden 負担 intend to do するつもりである take out gets work overtime 残業する estimate 見積もる loss 損失 by latest 遅くのまでに manage なんとかする somehow なんとかして count on 頼る see to きちんとする appetite 消化 appreciate 評価する mention 言及する pretend ふりをする enthusiastic 熱心 boss 上司
be around そばにいる be around そばにいる promote 促進する promote 促進する at experience 犠牲にして at experience 犠牲にして colleague 同僚 colleague 同僚 ashamed 恥じている ashamed 恥じている recession 景気後退 recession 景気後退 set in 始める set in 始める temporary 一時的な temporary employer 従業員 employee 従業員 lay off 回復する lay off 回復する after another 追加的だ after another 追加的 nowadays こんにちは nowadays こんにちは be out of work 失業中である be out of work 失業中である against one's will 自らにしてない against their one's will 自らにしてない responsible 責任がある responsible 責任がある pessimistic 悲観的な pessimistic 悲観的な worry 心配する worry 心配 concern 心配する concern 心配する white collar オフィスロードの white collar オフィスロードの confront 立ち向かう confront 立ち向かう hardship 困難 hardship 困難 hostility 当局 hostility 当局 slide 懸命努力する slide 懸命努力する being うぬぼれの強い being うぬぼれです stabilize 安定させる stabilize 安定させる currency 通貨 currency 通貨 conclusion 結論 conclusion 結論 nothing is more than doing するよりもえなことはない nothing is more than doing するよりもえなことはない urgent 研究の urgent 研究の reduce 減らす reduce 減らす huge 巨大な huge 巨大 deficit 赤字 deficit 赤字questionnaire アンケート用紙 questionnaire アンケート用紙 contribute 配る contribute 配る at random 無作為に at random 無作為に all they have to do するだけで all they have to do するだけで fill in に必要事項を記入する fill in 必要事項を記入する blank 余白 blank print 印刷する print 印刷する in black ink 黒いインクで in black ink in addition 加えて discount 割引 discount 割引 pick out 選ぶ optional 自由に選ぶ option 自由に選ぶexcursion 光ツアー excursion 光ツアー for free 無料で round trip 往復の one trip 往復の fare 運賃 destination 目的地 destination 目的地 as follow 書きの通り as follow 書きの通り don't forget to do することを忘れないの don't forget to do するのを忘れない don't forget to do するのを忘れない confirm 確認する confirm 確認する reservation 予約 reservation 予約in advance be sure to do 必ずしなさい be sure to do 必ずしなさい check in 乗車手続きをする check in 乗車手続き at this 少なくとも at this 少なくともprior to より前に prior to より前に departure 出発 attached to a 絵を取り付ける attached to a 絵を取り付ける tag 札 baggage 荷物 came off 外れる average 平均 package compo weight 重さがある pond plastic ビニール製のgarbage ゴミ bag カバン bag be of 超無限である be of 超無限である hazardous 有害な chemical 化学製品 flashlight 懐中電灯 flashlight dim ぼやけた dim 薄暗い battery 電池 how often はどれくらいの頻度ですか how often はどれくらい shadow 往復便 downtown 中心地のmotel accommodate 十分なスペースがある accommodate 十分なスペースがある asもの sweet 麺 3 times larger than よりも3倍大きい 3 times larger than medium マンション condominium マンション later ゴミを投げて later ゴミを投げて facility be subject to do 受ける場合は be subject fine パークにする better to do した方がいい better to do した方がいい make a reservation 予約を取る make a reservation 予約を取る beforehand 事前に interrupt 中断する meal 食事 I like to have the word with you 相談したことなら I'd like to word with you private 的な get back to 連絡し直す cook 料理人 astonish 大変な驚かす incredible 信じられない incredible upton 食欲 go on 進む curious 好奇心旺盛な できる知りたがってる curious 知りたがってる I have no idea よくわかりません I have no idea よくわかりません excited 興奮した fun hang around ブラブラする leer 裏口の exit 出口 going pose 見えること undoing するとすぐに encounter 偶然や stability 有名人 ask for 求める autograph sign abroad 海外に suffer 受ける jet lag ダイアリアゲリちょっとdizzy めまいがする feel like したいな
feel like doing したいな。それは吐く。それは吐く。ペヨ。顔色が悪い。ペヨが。アスプリン。鎮痛剤。アスプリン。鎮痛剤。cure. Now cure. Now ache to in time. In no time. すぐに in no time. すぐに I'm afraid. もしかしたらな。come down with にかかる。come down with take off. 休みを取る。take off. 休みを取る。ingredient 成分 ingredient beverage のもの beverage harmful 有害な harmful 有害な especially というわけですよ。認識してニュートリションニュートリションバイタル、キャム中のバイタル、キャム中のインフェント、グロース、成長、モデレート、っていうのは、モデレート、エクササイズ、運動、エクササイズ、スティミュレート、運動する、スティミュレート、運動する、刺激する、スティミュレート、振動、刺激する、カルクレーション、循環、カルクレーション、ブロッドチ、フィジシャン、内科、医師、フィジシャン、内科医、アルバタイ、助言する、アルバタイ、助言する、refrain from, 控える、refrain from, アルコール、from the tongue being to another。ですっていう、本当にしたよ。そして、形、シェイプ、形、lose weight、体重が減る、lose weight、体重が減る、go doing、しに行く、go doing、catch、こう、風を吹く、catch a call、風を吹く、nursery、とても怖いな、nursery、こう、stay up late、request、stay up late、request する。